Lakhimpur lorimang, nokké agom lunnam dokki Mising réngam parak nei parimang. Respect. Kowa borokké, konéng orokké kowa borokké. Respect. Konéng agom mana, konéng agom mana iman dupa. Na konéng social media adu mangko orokké lubinam dé ka nangko ami dubina na, no bonai na baru nom ngo janu nok sa uam sin no bonai man na rem bulum. Édém ma, konéng respect pai na kowa, kowa respect pai. Appíngém konéng ajjouko annang kala aru. Jitu neki jata lubipé lagiman na. Ami ma nok bírmédém sekai ko jodi aima ko lubipé mino ma koila. Kapil nompé ngok bírmédém lukan agat daima. Okore nok bírmédém ngo jodi aima ko. Ese kita nompé bilang na lumo mamna, biri kita amuk dak tamuk dak na social media viral mo mamna, nok torop sé lumo mamna. Nok bírmédé édém social media ra upload kuri. Sala. Nok bírmédé upload sa bhai, tatto. Tatto nok doi ra mo taiye. Émpé mílo édé no je Laimekuri dok tani dém no, Laimekuri dok édé borot mé no, menjek rakila idun tang mana. Nokké menjek rakila no nokké power okat dun nokké. Édé hajar ko nokké dun. Lugu to menjek rakila. Are, menjek rakila bostu da aiman doi ma da aine doi nge. Menjek kudun kudun. Noka duk kane édém ngo, det ngo upload dina malang video ma. Duk nohoi bai, nok agom expose nam de ang tak de. Prank hoi, ami thui pai apni prank call ila aru mon banga makkora apni ilula aru ngo édém lula ma to prank he hoi, etu dhemali he. Nokké Bangalore to bajak din ko duna mika ho. Nok mami bulum ngom no asina ngo du ko ngo mani su, kintu nok Bangalore dubonam ne do kolan upak. Okko? Nok Bangalore dubonam ne do kolan. Ngok Bangalore ne dubonam. Living relationship lo dunga man kone ekjon logollo. Edo kolan. Hari hari. Ko ba ko minu dakto. Acha, aji mulo nok ne da idea ai bhai. Ma, ado luboto pe. Nom ngo taddu ma. Nok ne da idea ai ma, luboto ne. Ne da idea. सवाल का जवाब होता है, सवाल का सवाल नहीं होता है भाई। Nok ne da idea ai ma. सवाल का जवाब नहीं होता है, सवाल का। Acha, nom ngo agom ekta tai, Jonai Rostar bempong aiman video ngo ngomye bida. Sa nom okodém ludu ne, no nokkore ngo arodém ludu se ha, no agli no. Bila édémpé open pé aimapé lune kidi no support la mane share go bila, eibilak beya, no na, no Rostar bulum, édémpé chali émpa lukum pa nang. Oko aima lu, émpém kampon ko aiyo pen video bonaila dune DK Rostar bulu. Are bulu orokké sa, bulu kon sa takto. Doi dé, okode mane édé, ngo hekolo hi man mati ba kinda bo, nongo man mati kala. Just édé kodo, lunam do over bat kan kinda bo, ne do, édémpé amil gusine amung ne, édém bulu lunam do over bat kan. Ba, édé mui na, doi dé, nom orokké over lutak dura, ngo lutak mara. Aidang ne, bulu lunam dé aidang ne, kampon ko DK Rostar bulu, roast binam aidang ne ki. Are, ngo odemi am bidun, ngo okorem ngo nolu controversy. Odem ma, sebal jawab dém bito ben kampon ko DK Rostar bulu roast binam dé aidang ne. Nok video daipo mulo bukké dé hin aida, bulukké dé hin aida. Ma, nolu tadung, edém nolu eke bidore ma. Bukké aidang ne aimane bulum na tadung ne. Aku dé to aiman video ko bonai mane no, ketiyaba aida, ketiyaba aima, aru ko nidak. Oh, aiman video dé private lang pula. Mo video aimane to bikoi no lukutong. Tapi dah. Ngo aiman video ro bikoi lukuto, émpém ngom public kapil support laju. Apa deh? Ngom public kapil support laju émpém views adak je ngokké subscriber, like, comment adak je. No, odok kedi bosore mildung nokké 1K, 2K, 3K ongko adak je kapil. Nokké Gemun Pamun supa mun sikka. Gemun Pamun suma, Gemun Pamun no sul channel dém ngo duma je angu roast video ngo bitak suma. Ja, ngo orokké nom ngo lubitak ma, orokké nom aiko mane dung amna ngo intu lubitak no orokké. Aiko mane dung nom ngo ludu lang je, nom aiko mane man tamam. Ngo intu koi no, no agom lod dé, ngo prank call ilod dé, borot bi, are, borot mo agom lo, nom ngo direct ko nom ngo ludu lang ma, ngo just koi eneka koribo nalage orokké. Support nam dé ki aidang na, ampé mulo no sikkai no ngom mang ko lukang kam sam dé aidang na baru. Kampon ko bi lunam dé ba, DK lunam dé ampé mulo aidang. Nom gom tu lutak, no aidang nem namai. Édé aiman agom lunam kiri aidang nem namai. Lukito? Ka bostu dé nom ngo okore no bakot lumai, no kinda no. No bulu uporé agom ko lutangé. Just no mane, no bujidak émyépé émna no agom ekta ludak. No obujon lora ekjon. No bujidak émyépé émna agom ekta ludak. Inna. Just no social media bujidak émyépé émna no video ekta public. Inna bol. Édém bin dani kono. No prank émna, no prank émna, no tani seriously, no tani no bonaito, ngo sin no bonai baru. Kap, he kom support ya ite. Édé, agot dokké mo, he kom support ya, no views no imapdung. No eneka nokoribi bhai, Lucky bhai, no ngo case dok bikhoye no okkom sindak no édémpé no. Ngo case dok bikhoye okkom lukan, okkom lukan, ngo okai lukan, no case dok bikhoye. Édé no Dinesh Kaman ké bikhoye, no okké Bhorot ké bikhoye. Nom ngo lubiyé, nom ngo upak porpar pé lubiyé, ma kosom lubiyé, kapikan. Ngo Dinesh ngo just call take, call he korisu no, just call he korisu, ngo okai ko lula okai ko tani dé lusudakkung kinda ngom bai, édémpé luma bo lungur sukuno full video édémpé upload ma kinda bo nom full recording dém biye kinda bo ba, édémpé lukangka munsio gamna direct ko luka kinda bo. Boro ko full lubi dagai, morang om ngo latak. Borot dé, kato, kato, no logic kore ki, nok agom dém ngo epang ma, nogom kisuman aine right agom ém ludak, nok agom dém ngo epang ma. Kintu nok agom sém upak sém 1 minute ko tatpote ngo lubiyé. Ngo talai pamé nai, nai ngo kangkin nang né nai bím ngo, number ko duné ngo, ngo kap bím ngo goksanggel bím ngo apong ko tíboyé. Édém no number 1 no point dém lupoto, ngo bím ngo goksanggel kapésin apong ko tímo ma. Talai pamé, odokké ngo kangkin ma, émpé mílo Dinesh Kaman bí jodi bík poisang ém lama mílo bík film do bím kapila, édé talai pamé gíman uwa, iya bunné dém, bíkap langapé porikan. Aru mane bí tulen nikgelam, bí tulen nikgelam pak, bí koloké tulen nikdak lédipé ngokolop gídak lédipé pak, bí dege opana bul call gel, dek tani call gekulam bím, yadang gekulam agom dém lumo takku je Jonai Roaster bí suror loi. Nom ngo News Live lok nije byte biya bím ngo kadung upak gom News Live lok byte binamé, News Live dém public yai. Jodi agreement dém malik yaman. Kindak bon bí nije ahise mur logot, bík number dém ngo papé dorkar sin kama. Kap payen aru bím ngo produce tang ngo kap kinye. Etu mane ngo bím ngo call gelam bím ngo ngoluk dukum ngo bím ngo gel apong tímo gel lumo ma. Nije koise hi bahirot eneka eneka teneka teneka. Are nom ngo tíbola, édémpé lumang kinda bon, just mo video do, just মই কৈছো, prank কৰিলো, just এনেকা নেকি, এনেকাই কৈছো, দে ma, এইটোৱে কৈছো, édémpé nom ngo tíbo ka, édémpé nom prank, nolu prank name buji ma ka baru. Kato, nom agot dok doying ém lela duyo, nom ngo édémpé asin ko mal lumangai. Are no mela korem duman no, orokké ja, ngo tu no, ngo aima, do ba, aida kam to, orokké doying ka mana, just legal to legal. Top Roaster émna namakoron to émna nongom ludun na, jodi ngo bhul long namakoron to bon. No émpé kinné tani kapil ngom troll dun, édémpé bhul lok bí namakoron to émna no kapil troll dun no kinné tani. Ha? তই বুজা, তুই কেলে troll কৰিছে? কিউকি তই মোক আচ্ছা, আৰে কি, ৰাৱণ, আৰে, her baat nahi aisa mat karo, tum ngo, nom ngo aiyop response lupudang malang, ha? No ki mane. Are bhai, cha, cha, tatto, are na, are doi de na, nom ngo, okai, aimapé mal ma, Ravon no, okodem, are no, Ravon no puja kore, iyan gom paise na, no, Ravon no Sri Lankat puja kore, Ravon no Sri Lankat puja kore, আমাৰ ইয়াত নহয়। দেই ভাই। No. Accha, baru Ravon nam nam no, no ki agli lagi mana bhai. Agli, no upang ang. Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam, boríksudung. Guwahati é gurimang, Lakhimpur é lorimang, Jonai Roaster ké agom tatgel YouTube lorimang. Anégai. Okai ko lupém toné abugai kom gílenka. Abugai dokkém lupo bobo lédípé. Anégai dokkém lupa go líkupé bo. Mising réngama. Jonai Roaster Ravon. Ravon is the king back. Ngoluk Mising somaj so bí amem nana dhoronor along mupor, gobor ardok pilin émna lugela. Bím এনে এটা prank callৰ জৰিয়তে bím Ravon émtone iman ধোঁৱা উঠি পিনি bí ধমকি দিব বিচাৰিছে মানুহক, মানে bí এটা ধমাব বিচাৰে, মানে taniyém taniyé bí dhomai gela, mane bí agé magé, mane ajoko bí level odém upor pé mépé émna mésudak é tani dé. Kintu édémpé ma Jonai Roaster, kai, no édémpé mésuyo, no eta ise ngoluk, mane morom আশীৰ্বাদত আৰু, morom আশীৰ্বাদত no Ravon eta nam diso aru, namakoron. Odokké no agé mésukuto roaster dé okkom bujidang né, Prank call lé okkom bujidang né mane. No jodi agé, ammém along mupor, amuk basu émgela nom Rabon émtong édé gídí duha uti du je. Odokké, no 1972 sondok mane, nok bírmé dé édémpé ajoko, émna tíligo kodok, mane kisuman lutona, édémai supakpé no, asin dé ammoko gati luto mílo. Odokké, supak singai no, mé luda édém supak singai no mitpan mara, émpigela amik néngém, amukangkolo édém pito, nok nére édém pidupé, émna so lunam dé méman, nokké kírí dé, kokang agom mane guys, bí ajoko mésukan do, agé magé, legend king, émna mésumílo, agé jodi roaster gela, jodi ebu kisuman hagomém oijolab lagibo, mellab lagibo, kisuman dorjohin mane dulab lagibo, tetiahe mane agé magé legend king émna mésu lai. Odokké nolum tu luye mílo, koli kosto nokoli nosto émna mílempé mane luyegom kisuman public aima méda, kintu édé aima mépénam doying kamana, tothapiu guys, sém tatpak líkito sé ngoluk Mising réngam so kisuman aigam aigam né duné kírídém bí gai toném bí agém luisubo, mane bí gai toném bí agé video content ném bonai dang né. Bí dakom sékai kolok jogdak ba akon kodak dakom joggela video content ném médak, kintu sé mérupé sé ngok majot so okol gamin duném nana. Kintu bí dakom guys bí agé mélen suga agé reality pé action, camera, rolling émna bígom tosma kisuman bí projected mane bí sera page dém bí ajo ajo kopak bí kilibo do gali sugel bikhek bhabe akon kolo akon kolo mésukang gitu no sekar ma luisi gímanam karan ngoluk Mising somaj so sekar ma roasting gímanam kaman, sekar ma luk gímanam kaman ngoluk Mising somaj so. Odokké mémapé je YouTube ai bí kapila bare bare iman upot ngo upot video bonai dan ba bíkkép kapil ké ludan émna etu kumdung mane, kumdan na ludung. Ngo jodi ainé point do kírídépé, sékai lumang ngo video modum rusuye. Nolokké ménggapto. Jodi nokké sing ainé lambé kírído gíge kula sékai nomdagom personally pé ba oito sari lubaye, tetia ngolu sing ludum suye. Kintu ngomdagom sékai ludum sing ngom bulum lagima baru ludum sing jiman pare jiman নিজৰ ওপৰত নিজে যিমান কৰিব পাৰে। Odokké guys, bí kisuman agomém mane dorjohin na bí agomém taddan degam na video ko, pun record kodung, ajoko tatpak lík polai. Okay, Mising réngama, thalli ko pote. Amin ko jodi minník tomíl bíro no aglíye, kintu nom minmai. No, just, mane agli ma just point ot kobi aru. Nok লগত do jodi eku dushmon nai. আছে গৰু নাবায় হাল, এনেকুৱা লিংলাং কলবিলাক কৰাটোতকৈ নকৰাটোৱে ভাল। Sorry, sorry দেই guys, এনেকুৱা হয় আজিকালি অলপ মানে পুৰা চেষ্টা কৰি আছোঁ guys, আপোনালোকে ছাপোৰ্ট কৰিব বুলি পুৰা মানে পৰত বা যিকোনো কিবা কণ্টেণ্টবিলাক অলপ ভাল স্পীকিঙত অলপ মানে ভাল টাইপৰ মানে বনাবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। মোৰ কথাখিনি বাৰে বাৰে ভুল হৈ থাকে। Odokké silok video sé anégai video ngai. Odokké next time do abugai video, anégai video ngom kapaiku. Odok karone nolu Mising somaj sé ayala jodi Mising tani hisapé ngom sing aya bimílo ngo asin sokki aipé mépoyé émna Mising somaj lopé kumpa líkgela ngok intro dém sogo médubong. Abugai.